Yena on Babies 101 nalapho ke sijonga khona impilo yabantwana. Yile yindawo ke apho ke sincokola khona ke ngemiba echaphazela impilo nokukhula kwabantwana bethu ukususela ekuzalweni ukuya kwiminyaka emihlanu, because we believe that when parents and caregivers are informed, babies stand a better chance of growing up healthy and thriving. Namhlanje ke siza kujonga ke umxholo obalulekileyo kakhulu, infections of the umbilical cord, inkaba yomntwana. Abazali abaninzi ke bayazibuza ukuba inkaba yomntwana kufuneka iphathwe njani emva kokuba ezelwe. Zeziphi iimpawu ekufuneka sixhalabile okanye zisixhalabisile, kwaye yintoni ekufuneka kubana ke siphephe kuyo ukuze singabi bangafaki usuleleko. The question esiyibuzayo ke into yobana ke uzenza bhetele na wena mama ezi zinto zimbini, which is caring for your baby's umbilical cord and breastfeeding. Khona ka uSister Mtise, she's live in our Queenstown studios. Uza kusincedisa ke yena ke ukuqhekeza sonke. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Hayi Chu, Unani mntana sekhaya? molweni Chuma, molweni Chuma Molweni. nabaphulaphuli. Awusemhle, enkosi. Kanene ubuke weekend away. Well, namhlanje we have a question that we are asking into yobana, is umzali taking care of ezi zinto zimbini, which is i-breastfeeding yomntana as well as i-umbilical cord. I want us to start with the breastfeeding. There are so many myths out there, Hlakanipha, about into ene-breastfeeding phakathi. Ndiyafuna nje ukhe uqale nje ngosophulela zona ii-myth when it comes to anything that has to do with the breastfeeding. Okay Chuma. Bengicinga uba ne ndizawuqale ndiyithethe uyayibona, and then ke ngoku sicorrect eza myth, but okay. Abanye ke Chuma, eyokuqala ne umntu uthi yena unamabele amancinci ne, so akazuba nabisi enough. Uyayibona, eyokuqala ke myth leyo. Yimithi ke because into edibene ne-breastfeeding ayiyi kwinto ye-fat mos laa nto yebisi apha ebeleni ne, zii-glands ezikhoyo ngaphakathi eziprodyusa ubisi. So noba ibele lincinci noba ibele likhulu, as long as umntana esalkha more ne apha ebeleni, liyenzeka ibele, liyenzeka ibisi automatically nje. Uyayibona, no matter the size of into ibele lakho, wonke umuntu ongumama una enough milk phana ebeleni ne. Eyesibini ithi kukho mos elabisi lokuqala liba yellowish ne, ebizwa ngoba ke yi-colostrum. Abanye abantu ke basoloko besithi imdaka ke elabisi, ntono lifuneka ulilahle ne. Yimithi ke leya. Elabisi libaluleke kakhulu, in fact yeyona gold leyana, because ibizwa ngoba yi-first vaccine yomntana wakho. Uyayibona, le iqala iphume eqala phaa kulaa first 3 days, iyamncedisa umntwana ukwenzela uba kwizigulo ezininzi nakwi-infections. Uyayibona, nalaa nto yoba ikhona mos laa pupu yomntana iphuma kuqala kulaa 3 days bamnyama, iyayincedisa laa nto elabisi lokuqala into yoba liphume kakuhle la meconium ne. Omnye athi umntana uyawadinga amanzi during i-breastfeeding, akufunekanga only ancance ibisi qha. Yimithi, because kaloku u-80% we-breast milk mos wenziwe ngento ngamanzi. So umntana ngu-exclusive breastfeeding, no milk no ntoni, is just enough ibele kula 6 months ne. Omnye athi if I have i-HIV andikwazi ubreastfeed, yimithi leyo Chuma. I-ARVs mos ngoku zikhona, umntu if uyayihamba ikliniki uzitya kakuhle, iba ngu-undetectable into i-viral load yakhe ne, uyakwazi uba nabantwana abancancise for le period afuna ngayo, as long as enantikile itya kakuhle treatment yakhe ne. I think zizo ndizikhumbulayo. Ungazithetha ke ezinye uba zikhona so that silungisaneni wena Chu. I think because of time, I think zirayithi ezo sinike zona, because we still have the umbilical cord care of how to make sure that umzali uyayikhathalela nayo eyomntana. But ke kodwa before singene apho, sikhe safumanisa wena Hla into yobana isisu somntana xa isandozalwa singaphansi nakwi-size le yeqanda,
kusoloko ke phaa emakhayeni kukho into ethi hayi ncancisa umntana, ncancisa umntana, ncancisa umntana. Ndiyiqaphela njani into yobana umntana uhluthi ngoku? Zeziphi mhlambi because there's that lingo yomntana nomama ekufuneke sibe nayo i-connection xa ngaba ndincancisa. I just want you to give me tips on ndimqaphela njani uba okay fine ngoku umntana uhluthi mandingamncelisi, and unga-advise into yobana ngosuku mhlawumbi ndimncelisa kangaphi umntana, or as long as efuna uncancela iphuthaphutha ibele mandigibisele ibele emntaneni? Yes please, yes Chuma, as long as umntana efuna ne, ithi kaloku le nto breastfeeder on demand ne, and okwa breastfeeder on demand ithi ke ngoku loo nto uba the more umntana encanca ne is the more mos kusenzeka ibisi. So akufunekanga ube nosizi lento ba hayi kudala encanca, kulapho kwenza khona ibisi xa umncancisa kakhulu and you have enough, uyayibona. Awusosuba na stress oba kudala encanca, mos li-free ezinye benefits ze breastfeeding, li-free lona, uyayibona, and likwi right temperature yonke laa nto. So as long as umntana efuna uncanca uyampha, please. Okay, then so as long as umntana efuna uncanca ndiyampha ne, ndiyamncelisa, andithi hayi bendisandomncelisa lo mntana so andizokwazi uba ndiphinde ndimncancise ngoku ndiyalonga ubisi. Also wena Hlanga, kukhona laa nto yobana kuthiwe umama akaprodyusi ubisi olu-enough. Ikhona into enjani? Okanye if yenye yezamithi bendithetha ngazo kaloku, as long as uyabona uba uyamvimba awumncancisi alizuphuma. Yilona ndithi qho wena uyancancisa, the more uncancisa is the more ulenza, uyayibona. Alright. So makancancisa umntana umzali and then ke ngoku uzaba nobisi enough, uyayibona. Let's move to i-umbilical cord. I-umbilical inkaba yomntana siyikhathalela njani? Okay, mos i-umbilical cord wena cho yi-open wound ne. Okay. Uyandiva necho? Ndiyakuva kakuhle. Enza njani ukuze sihlalise icocekile and idry ne? Okay, Okokuqala uvasa izandla zakho before uyoyithatha ne, because ngoku avoid mos i-cross infection, uyayibona. Uzayiklina ke ngoku nge-surgical spirit. Bayaxelelwa ke abazali besaphuma esibhedlela uba uyiklina njani ngantoni, uyayibona. Ewe, uyayiklina nge-surgical spirit, usebenzisa i-cotton wool phaa oyinikiweyo ne, and then into lento inepi ne, inepi kufuneka ibe lapha ezantsi kwesisu, funeka uyigobe phaa ingayogquma phaa kwinkaba ne, because kaloku laa nkaba kufuneka ihlale idry, uyayibona, icocekile, iclean, uyayibona. So inepi iba lapha ezantsi, uyalifolda ibe phaa ezantsi so that kungabikho mchamo uzawuya phaa enzela infection, uyayibona ne. And then awuzifaki ezaa zinto Chuma, umuntu uzawuthi umakhulu wam ebethe mandifake iintoni, zininzi into abantu bathi ziyafakwa, kuthiwa ubukhangele ubulongwe, ubukhangela intoni, zininzi into abantu ababhiliva uba ziyafakwa. Awufaki into Chuma, uyayibona, awufaki into kwinantika kwikhodi yakho, uyayibona ne. And then inkaba mos iyawa within 3 to within the period of into 14 days, uyayibona. Kulapho ke ngoku uzaba uqala ke ngoku ujonge okanye uqala uxhalabe xa kanti igqithile i-2 weeks ube ngona uyayo ekliniki. Otherwise yona iyaziwela automatically, kufuneka ngubuyigalela izinto uzothi mayibe dry so that izokhawuleza iwe, uyayibona. Zeziphi ke ngoku impawu efuneka uzijongile uba ukwenzela mhlawumbi ukuze uxhalabe uthi hayi inoba ke ngoku ndidinga i-medical attention okanye uncedo ne. Inkaba yakho apha around yona ne, if there's swelling, ukuduma, you should be worried. If ikhona into eficezayo, uyayibona, iphasi, it's a dangerous sign, uyayibona ne. If iyanuka, there's a smell, uyayibona, you should be worried. If kukho obabubomvu, uyayibona, akufunekanga zibe khona ezo zinto. As long as wena it's clean, awuxhalabi. Abanye abantwana lento ethi igqithile 7 days, igqithile 8 days ayikawi, uyabona, afuna ufaka izinto. If it's clean, it's okay, qhubekeka uyiklina ngelaa hlobo uyiklina ngalo, uyayibona. So eyona nto ibalulekile kakuhle apha Hla into yobana indlela oyikhathalela ngayo i-umbilical cord yakho to avoid ubana ibe ne-infection. Yes. All right.
indaba yobana ubukhe wayibalula into yobana ke ezanto kuthiwa masizisele kukho laa nto kuthiwa liyeza lenkaba. What is your take on that? Akukho kwayeza wena Chuma for uba kuwe inkaba, uyayiva? Alikho iyeza elirekhomendwayo ukwenzela uba kuwe inkaba. Inkaba iyaziwela naturally, you just keep it dry and clean, uyayibona? As long as there are no signs zalaa nto ndizithethe ngayo infection bendizithethe, then uyeka inkaba usela into, akho nto ithweni, akho nto uyifakayo phaa, akukho nix. Lizaziwela ngexesha layo inkaba, uyayibona? So mna njengomama omtsha omameleyo ngoku umsebenzi wami is to always make sure into yobana inkaba yomntana wami i-dry, njengoba butshilo into yobana inephile yomntana mayingazi apha so that umchamo mhlawumbi ube uzawuchaphazela phaa enkabeni then kukhoze ke i-infection. So my job is to always make sure into yobana inkaba yomntana i-dry at all times. I-clean ne, asiyilibali laa nto uba before siyivase okanye before siyiphathe sivasa izandla ne, because kaloku zii-germs mos eziye zenze into i-infection. Masenze ke ngoku le nto athi umntu yena uzawufaka iintontoni. Laa nto yenza i-infection abantwana abanintsi ke ngoku yinto yoba bafake ezaa zinto mayinto ke ngoku zine-germs, uyayibona? Hence nezi zakho ke ngoku zilapha ezandleni funeka usoloko uvasa izandla before uyoyiphatha, uavoyida into yoba kungene i-infection because it's an open wound mos leyana, uyayibona? I-infection ingena lula phaa, uyayibona? So wena nje uyikhipha clean, uzivasela izandla zakho xa uyenza, uyayiklina ibe hlale nje icocekile, nenepkeni lakho libe phaya ezantsi, umchamo angayongena phaa because nayo uza kwenza yayo, uyayibona ne? Gcina i-dry and clean, ugqibile. Ikhona into mhlawumbi eyenye ekufuneka ndiyenzile after inkaba iwile okanye uba hayi once inkaba iwe hayi ke konke kuhamba kahle? Khona mhlawumbi into that I should ekufuneka ndiyenze mna as umama after ke ngoku inkaba iwile mhlawumbi to take care of, I don't know uba for ntoni? Cho, into eyenzekayo ne, iwile ke ngoku inkaba, uyayibona? Yeah. It's fine as long as izawuba xa iwileyo mos kuba dry, kuba clean Yeah. phaa, umvasa ke ngoku umntana akho normal ngeli hlobo uqhela umvasa ngalo. Awufaki izinto utheni mos uyamvasa nje kakuhle ngeli hlobo nawe uvasa ngalo, urayithi xa iwile inkaba. Okay. In closing, Shah, I just want us to go back to the breastfeeding part. Omnye umama uzawuthi mna hlakanipha ndiyaphangela, so umntana mandikwazi ukumncancisa xa ndisemsebenzini akakwazi uncanca, so hence ndipreferisha into yobana mandisebenzise iformula. Omnye umama uzawuthi andihlali nomntana umntana uhlala nomakhulu wam, so ndizawutravelisa back to apho ndiphangela khona, ndibuya only ngee-weekends. Ikhona mhlawumbi ingcebiso onokusinikela oomama abakwiimeko ezinjalo when it comes to into ye-breastfeeding? Hayi chu, okay, chu, kukho le nto uthi udibana naye lo mntana ngee-weekends qhana ne? Yes. Akakwazi, uyasebenza jo, ikhona le nto yoba uyasebenza uba lapha eNantikeni mos, ulapha eKomani, ndingawalapha eKomani, silapha eKomani nomntwanam but ndiye emsebenzini, okanye ndibane ndibuye emsebenzini ngee-weekends. Yeah. All right. I'm not sure if yes. Uyandiva? Yes, ndiyakuva. Okay. So uzawuthi omnye umama andinalo ixesha eli-enough ne lo breastfeeder. Yes. So wena ke ngoku uzaziyo uba uzawuphangela, uzawuthini ne, uyucetyiswe ke ngoku uba okay, chuza mos asifuni laa nto ye-mix feeding, uyayibona? Ngapha uyanantika, breastfeed, it's not advisable, uyayibona? Ngapha breastfeed, ngapha ke ngoku umnika iformula mos zezaa zinto zimenza umntana at the same time anantike agule, uyayibona? Uyathetha ke ngoku okokuqala awunayo, uyaplena ke ngoku uba mna ke ngoku ndiphangelayo ndibuyele emsebenzini full time, ndithini? Umntanam ndimbona only on weekends,
andikwazi udibana naye apha phakathi evekini, ndithini ke ngoku, what's the best option wena sister, uyabona? Usister ke ngoku uza kuxelela ke nayo ukuba okay, this is your best bet. Ukhona mos le nto kuthiwa uyewuphampa, uyaliphampa ulishiye ulifrize, uyayibona, lihlala efrijini because mhlawumbi mna andikwazi emsebenzini wam, ubhos mhlawumbi uzawundijaja ndizabe ndivuza mhlawumbi novuza, so ndingenza njani, uyayibona? Nantsi ke ngoku i-solution, uyaliphampa ubisi lakho before ubuyele emsebenzini, uyenza laa nto for i-2 weeks ne, before ubuyele emsebenzini uba nee-breaks ne, mos ubisi xa ulifake ento efrijini wena chuma for i-4 hours uyakwazi uligcina for until 4 days, yabona? So xa ukhona uyazicingela mos, uyazenzela lula for wena. If ilula into yoba mawunanti ke mawumvele umse kwiformula, because kaloku ujonga enye i-advantage ye-breastfeeding is the fact that it's free, uyayibona, alithengwa and lisoloko likwi-right temperature, uyayibona? Usister uza kucacisela phaa abantwana uba sister ke ngoku ndenza njani mna mntu uphangelayo, uzawuthi sigcine, uza kuxelela uba liyakwazi ugcineka for iperiod yexesha elithile, uyakwazi umphampela umgcinele for iperiod yexesha elithile, okanye if uyakwazi uafoda na wena into yoba mawuselokhu uthenga iformula, uyayibona? Zii-advices ke eziyana ozazifumana to your nearest clinic kusister wakho phaa wabantwana oza kunika ke ngoku i-way forward nento yoba nihlale phantsi nina niyiplene nosister uba mna ndikanje ngee-finances zam, mna ndikanje ngokomsebenzi, uyayibona? Izawufuna ke ngoku umama ayithethe ke ngoku laa nto so that azocetyiswa bhetere ngusister ozabe emncedisa okufitshane naye. Alright, hlakanipha, siyabulela kakhulu wethu ngexesha lakho benemini mani. Awusemhle man. Thank you, Chomi. Feeding first.